Assalamu alaikum, aijja Mer 17 tarík, 2025, RRB Arkanor hóbor loi aiccí Arman Khan. Onora hóbor hoilé tulí diyé dé nomborot hoi faribá. Abasore gufon raká zaibo. RRB Arkan Facebook pejore like, follow, share gorí rakó. Hóbor ókkol héntuó sai faribá. Yar age militeri sorkare fottí bosór ebbar Rohingyare femili fothó maitto dé héndilla. Ehón Mog bagi ókkole yó óde óde Rohingyar femilir fothó ókkol maredde híyan hóbor niyoli aiccé. E Mog bagi ókkole Rohingyar femili ókkol hár ezzonor fothó ókkol tara mariyóre raikké. Ar fothó maribar cómot mazé thiañ ókkoló tuledde híyan zana giyé. Ehón fothó maredde hítarare notun goríyore femili kadó niyalai dedde híyan zana giyé. Honó decór mazé noó dé héndilla mamela ókkol militeri sorkare Rohingya ókkolore gorí aiccé. Ehón ekí halotoré e Mog bagi ókkole goríyore zadde. Mog ókkolor moksúd óilde Rohingyare fothó mari rakíyore tarar kontrolor mazé rakón, hár uggúa maincóre nozorbondir mazé rakón, ar héndilla becá-becí fúfiya monsuba ókkol loiyóre Rohingyare dabaibar kucíc gorédde. Rohingyar uore zeto zulúm óiye híinor fisé Mogor siyasotdar ókkolor buddí asé. E Mogor buddí dóriyóre Bormar sorkare Rohingyar uore eto boro zulúm goijjé dé. Ehón Mog zettót Arkanore kobza gorí faijjé, tara Rohingyare mone hoó dé héndilla zulúm goré. Mongdur mazé asé dé Rohingya ókkolore asá zaware Mog bagi ókkole bondo gorí félaiyé. Yar age Thokenza hoó dé ezazot nama loiyóre zai faillé yó goto Eprilor 29 tarík lóti asá zaware bon gorí félaiyé dé. Endilla asá zawa bon gorónor duara manúic ókkolottu uáicca tákibar halot boni giyé goi. Arkan raijjo hoó dé híyan age bage loráir sáta háiyore manúic ókkol komzur ói giyé goi. Eén halotor mazé aró Mog bagi ókkolor zulúm aiyóre foredde híyanolla maincé boddac gorí nofaré fán ói giyé goi. Ehón ARSA ókkol aiyér buli hoói bahana diyóre e Rohingya ókkolor uore bout kisimor dómki, zulúm ar héndilla asá zawa bon gorá, raite biyale asá zaware bon gorá, endilla halotor mazé Rohingyare raikké dé. Indiyar sorkare 44 zonor uore Rohingyare Dillittú dóriyóre Bormar doriyar hasar mazé nizai bácai diyé dé héçe bútore uggúa kensar beram óiye dé manúic ó asé dé híyan zana giyé. Ar manúic hínor bútore UNHCR or kad loiyé dé manúic ó asé. Indiyar sorkare Rohingyar rifúzir uore omanobik talluk goijjé dé yíanor uore tahakik goríbo buli híyan UN or babote insáni hókkor nomainda Tom Andrew ye hoiyóre aiccé. UNHCR or kad faiyé dé héndilla Rohingya ókkolore dóriyóre doriyar mazé félai don hoó dé híyan honóttor mazé kobul gorá nozadé mamela buli híbaye hoiyé. Indiyar sorkare félai diyé dé Rohingya ókkol híin Tannamzari hoó dé zaga híyanot asé dé, Batut Theddo hoó dé hátiyaror dhaáikkuar hátor mazé hefazot asé dé híyan zana giyé. Indiya loi Pakistanor mazé larái ódde okto íbat Hindu kottorbadi sorkar BJP r fulic yada ókkole Musolmanore target banadde héçe e Rohingya muúntu furi taráre dóriyóre héndilla omanobik or sáte doriyar mazé nizaiyóre félai diyé dé. RRB sóiyoddá fúniyóre cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.